ẹ bá ń gbọ́ lọ́n tóbi. Allahu Akbar. ẹ bá ń yòǹbó ànábì. Allahu Akbar. àní ẹ wá bá ń de láre. Allahu Akbar kabir. àní ta ló sọ pé màmá wa alájà ìyá àdínní tẹ́ni ọlá mẹkánáàkì pé wọn kì í sọmọ mùmí ní òdodo. wọ́n ní ta ló sọ pé àwọn alájà wa tẹ́ni mẹkánáàkì wọn sọmọ mùmí ni. torí nínú àtíkìrí tí màmá ṣe láìlà àtíkìrí tí màmá ṣe níbi tó ti dá wákà orin kan tí wọ́n kọ tó ṣe uyọ̀ ibẹ̀ wọ́n ti mọ̀ pé ọmọ mùmí ní òdodo làlájà mẹkánáàkì. wọ́n ní nínú àsìkiri wa tí màmá wa tẹ́ni mẹkánáàkì ìtọ́ ti ṣe wuyọ̀wuyọ̀ nínú inú Kùránì náà ti wọ́ jáde. láhìlà. Allahu Akbar. láhìlà. Allahu Akbar. nínú àtíkìrí tí màmá ṣe tí wọ́n fi ṣe uyọ̀ màmá ní uyọ̀ mi yọ̀ uyọ̀ mi yọ̀ lẹ́sàn ọkàn mi ò yé. gbogbo ọmọ Yorùbá àtàtà ẹ máa wo nílẹ̀ Oòduà TV lórí YouTube ìkànnì tó ń ṣojú ọmọ Yorùbá níbi gbogbo ni.